5 especies de animales que salvan vidas. 1. El agudo olfato de los perros los hace ideales para localizar personas desaparecidas. También pueden detectar ciertos tipos de cáncer. 2. Gracias a su ecolocalización y agudo sentido del oído, los delfines son entrenados para detectar minas submarinas y para la búsqueda y rescate. 3. Las abejas, mediante su polinización, son cruciales para la producción de alimentos y la biodiversidad. 4. Los caballos terapéuticos ofrecen apoyo emocional y físico a personas con traumas y discapacidades. 5. Las ratas, al ser adiestradas y gracias a su tamaño y agilidad para acceder a lugares difíciles para los humanos, pueden detectar explosivos sin detonarlos. Suscríbete a nuestro canal para más contenido fascinante sobre mundo animal.